Beke ya ho feta DJ Mega Builder le MaPPC ba re lemšitše gore go ditšweletša tše dingwe re lebeletše kutswana setšweletša seo se dubetšwego sa ruri seo se bitšwago Shaw Plaster yeo e nago le motswako wa ruri o bitšwago Shaw Mortar. Bobedi bjo ke bja bao ba sa nyake go dira dilo tše tša bo di-DIY. O reka motswako wa gago o loketšego go šomišwa kudu go bao ba senago nako ya bo disanta le tše dingwe gape tša go aga. Re ithuta nako tšohle mo Dikagong, ke ka fao re lefa bomma le bopapa Dikagong šiwe. Ao, ole di letsoile. Ai nna nka no sa robala ngwana ko wena. O tlhapeditše ditoro tša rena na wena. Le ka no re somma. Ke be ke santse ke balabalana le di-pamphlet tša PPC. O nyaka gore o ithokomele ngwanaka. O se ka feleletša o topile dipampiri kwa strateng ka re masa a mangwe le a mangwe o bolela ka PPC. Ene bo re go botse nna ke ikela ka ntwaneng ko bopata ka baka la re marapo a ka a wa man a gana ole le sona tšo no mmeleke calcium yeo re kgotsa mmelekeng ke yona itiša marapo a ke tla khumana mmeleke ka re le kgomo ya lenaka le talanke na yona wena a ke re ke be ke tama mmeleke bona PPC e kwešiša gabotse ditlhokego tša batho ba o tshwane lena mma ke re ditlhokego tša rena nna ke rile o tlo feleletša o šia moya ka lebelo ebile ke a itshola ngwana ka gore o reng ke be ke o nyetela ka bonnyane ka PPC ma bonang e reng ke le botse gore why ke re PPC e kwešiša ditlhokego tša rena ka moka batho ba dikobo di magetleng e reng ke le botse ka seo se bitšwago PPC SUREREWARDS ke a tswa re le sa e gopola yela ye ke nngwe different bona a re kwane mosimane ke a o theletša kere o nkela ntlwaneng o ba ko lebala ka ntatlhe a kere a gona wa tlo o phološa mo wa kgetha mosimane o nyaka efe ke le botsa oledi le bona PPC SUREREWARDS ke tšona ga se di-point system tše tša go tlwaelege mo o putswa ka tšhelete yona ye o rekago ka yona o reka lesaka le tele sa mente o scanne receipt nto šiba re ke barcode ka di-PPC SUREREWARDS mo websiteng ya PPC yona ke ppc.africa o reka samente sete wa bušetšwa R150 jale re dumeletše o reka disamente tše kae re dumeletše se fita kae se ke lesolo la bosetšhaba oledi wena tseba gore go reka lesaka le tee o šetše o putswa ka R150 se se direga nageng ka bophara botsebotse ga o tsebe wena oledi ke a tseba ebile se ke se tsebang ke gore ga o reka samente o boela ke meputso ya tšhelete twi yona yo ka e šomišetšang mabaka a go swana le bo airtime goba dilo tšeo di tlhokang tše botlhokwa le bona plus batho ba go swana le lela ba go nwa kofi e ntsho le ka ithekela mmeleke marotho di-roll on bjale mabenkeleng a kgatha go tema jale re tshwanetse o kitima le mabenkele a ka moka re sa tsebe rona re ya kaena wena oledi ga le kwešišeng ka gore kere PPC SUREREWARDS e go lefa ka tšhelete e se go di-points ga o reka lesaka la samente tšhelete ke ya gago o e šomiša ka ditsela tšeo di nyakang se sengwe gape ga go company ya disamente e dirang ka go loka go swana le PPC ke dikhutlo tše nne ka moka tša lefase bonang o leswa ka gore wa lefa o a patela samente mme bona ba go patela gape e taya lebenkeleng la Mothusi ke ta ikwela ka ditsebe tša ka gore a botsebotse taba tšeo mpotšang tšona ke nnete na go tshepe le ya tetene tiša pamphlet ewe le nna ke ipalela oledi le swetse le tswa lo bala o reng wena mosimane namo o kitimela ka kamoreng ya o ikinotlelela ka baka la gore ke nyoko sotha ntlebenyana tše wa se wa re keng matšatši a wa telela ebile o tlompha le tšhelete ko o tsentšitšeng sekolo ka yona e senye sekolo fela le ya uniform wena o tulompha yona mosimanyana wa telela matšatši a ke tsebe gore o motho wa mokhutamang wa o toka tebogo mana tsa mora loka le morwadi ya Mothusi manna se nna thakao ke na bommao wala ke ena girlfriend ya wa ke re ya wena wa mpotše mo o tseba eng ka PPC SUREREWARDS e ba reng o fiwa tšhelete ka morao o seno e reka na wena ke ra PPC ewe Thobela mma.
Ngo tuela tha o nthumedisha o botsisitse potšišo nko nkarabe ngwaneng. Ke tseba ga botse ka yona, ke be ke sa botsa bo papa ka yona maloba. Ke tsela ye botse yeo PPC e lebogago batho bao ba dula go ba eme nokeng ka go e reka le bao ba thomile go e reka. Oh, boyfriend ya wa empotse maka kere ke ra ka gore morawa gore taba tša mpoditseng tšona gore lena ba swale re mathaku a matala rena re tsebe selo. Gape rena re tshwanetse go tseba gore na sure what yewe e diwa eng wa dia eng ka PPC cemetery ya lena. Bona nna ke tlo tseba gore na Mothusi gore na taba ye e sepela jwa. Ma ka nako tše dingwe le sanetse gore lena batho ba bagolo le dumele gore ga le tsebe dilo ka moka le ge le ka phela mengwaga e mentšintši e magologolo. Ke maare le ke nyako phela mengwaga e mentšintši na wena gane go tseba dilo ka moka diphoso. Tshwarelo mma. Bona ke o tshwareleng wena sorry. Tuela o tha o re tshwori he tshwarelo ke nyako re o mpotse gore na PPC sure what yeo ya lena re re o tshwara siti yeo ya ona namile ra diang ra tsena websiteng ya eng namile ra tseba gore na PPC yeo ya Afrika e re tišetša eng ngwana to E ka ba ile MaPPC wa go eletšang kua ya kwa ile wena ke tlo o notelela ka kwa ka moreng ya kere gale ke le theleditše botsebotse le na bobedi ba lenae le tlo mpotsa gore o nyako dula ka mae ka moo ba o nyako tlo mpotsa gore na PPC sure what ye e šoma kwa. Emma ke nagana gore batho ba PPC ba ka itlhaloša bokaone mo founong. Nomoro ya bona ke 0800 cement goba 0800 236368. Basadi e kwa ngwanenyano la nkgwabela wena o nyako gore ko kube ka maaka ka mo wena ngwanenyana mpotse mo o nyako ntlhalosetša botsebotse ka sure what ya goreng PPC yo fa moputso ye o diileng o ba o kgetha gore ko kobe. Wamma ke gona ke dula gona mo fase mo ka le tlhalosetša. O dula fase kae ntlhalosetse ke nyako tseba gore le nna ke kgone o tseba goreng ke kgone o tlhalosetša ba bangwe a re thoma o bolela Memo wa ge ga dikadike le ga teng ebile o dira dilo thwi ge a nyaka. Re sa tša go kwa ka ga website ya PPC e le go ppc.africa ye re tlelago ka di-sure rewards ge o reka samente o bušetšwa mašeleng ge o reka mokotla wo tee wa samente ge ba o ingwadišitše go website ya ppc.africa go na le melao le dipeelo. Mokotla wo o rekago o go lefa R1.50 letšetša 0800 cement goba 0800 236368. Etela letlakala la rena la Facebook PPC Africa go tee le mo go Twitter @PPC_Africa, Instagram o @ppc.africa. Go gata tema phadišanong ya rena ya beke le beke mo ka go ithupela difoka tša beke le beke wa bao ba le sebaka se se botse sa go ka thupa sefoka segolo ge re ya mafelelong a tshwantšhetšo ye. PPC, strength beyond